listrik ina tiang telepon. Saya tubuh maburumuna nama lo mar listip jalan nama lo mar telepon. Oh. Dongan nasida akau PD pak. Kalau nasida mana anak tinggal? Lihatnya di pasahat kami, ala dilen kami partikian lau pasahat ton siluan kami siana poso. Di sana kami ngahami bahan sebuah punguan naposo ima perkasa guarna Persatuan Karang Taruna Sakal. Jadi nakin rodonya kami marhobas nang pesopiga. Nang pesopiga ate amang ina nang pesopiga rodo nakin kami marhobas alana kendalana parkeri judiba. Oh, Malu mama teh. Jadi itu rodo sian naposo. Dang dokonannya kata ai hami pesi pudaudu. Oh, lo bapa itu bapa. Jadi halon hata ama dokonan nami atas selamat ma. Dia muaka abang nami, doi nami manang nomor kakak. Oh, Saya bahagia mahamu. Saya gabi ma sude akan anisa kapamuna. Listrik ina tiang telepon. Saya tubuh maburumuna nama lo mar listip jalan nama lo mar telepon. Oh. Amat tigor tangi boto songoni. Baik itu baik. Ima panai konto keleng. Baik itu. Songon kanami akan aposo jadi songon na hica-hica ada pedaging nami. Songon mami tamah habis ada lagu nih. Oh, baik mak. Itu mak itu. Sada lagu dah mang. Oke, lagu na ima rap sani mutuau. Oh, iya rap. Dia olah terus didongakkan katanya rap sanem tua dukun dalammu lupa roho hubo rahasia nasongoni pangalaho bolong bisa kuki rap taino sanem